Jú, verið hjartalega velkomin aftur Sigurbjartur og Birna með ykkur hér. En, Heldur betur. Næst á dagskrá, þar svona alltaf það sem ég mjög mikið áhuga á, sem hérna íþróttir og íþróttafræðin. Til okkar komin Svenni, við fáum að kallaði Svenni í dag. Sjálfsagt. En svo hérna líbó í dag. Þú ert kennari í íþróttafræði. Já. Sko, þarf maður að vera í góðu formi til að byrja í íþróttafræðinni, er það? Er testað? Já, það gott að vera virk og, okay. og hérna, geta okay. hreyft sig og tekið þátt í þessu sem við erum að kenna, það klála plús. Við höfum samt alveg breiddina, það fólk að æfa mjög mismiklum krafti, það alveg klárt. En líka tengt þessu, má ég þá spyrja sko, flestir sem að, eða allir eða flestir sem sækjum íþróttafræði, er þetta fólk sem búið að vera að æfa íþróttir af fullum krafti frá því þau voru börn? Eða eru það að fá líka til einhver nemendur sem, þú veist, kannski er ekkit endilega í einhverju rosalegu formi, skilur við? Já, við erum alveg með bara allan skala myndi ég segja. Okay. Flestir hafa bakgrunn úr einhvers konar skipulegu íþróttastarfi. Já. Margir verið þá að minnstakosti í ræktinni. Já. En svo höfum við líka hópana sem hefur kannski meiri svona almennar áhuga á heilsu og resti, sko. Já. En nú ertu sjálfur sko, þú ert sjálfur búin að læra íþróttafræði hér, bæði grunnnámið og framhaldsnám og ert að kenna núna. Þarna, hvað maður svona að læra í íþróttafræðinni svona mest? Hver eru áherslurnar? Sko, ég að kenna þjálfræði. Þjálfræði? Já, kennslufræði og afkastamælingar til dæmis. En við tökum bara eins og þjálfræði, nú ég nýbúin að klára þriggja vegna áfanga með þjálfræðinni með fyrsta ársnemendunum mínum. Já. Og þjálfræði svona skipulagsáfangi, þar sem hún nýtir þekkingu í öðrum áfangum. Og hérna, við gerum það þannig í fyrsta skipti núna að það var náttúrulega alveg í fjarnámi síðustu vikur. En þau fenguðu að verkefna að vinna í hópum í þrjár vikur þétt og vinna með sem sagt, þjálfurum og íþróttafólki bara raunverulegu sem bara út í bæ og sótt að fá að vinna með okkar nefndum. Emitt. Og voru þá í rauninni eins konar bara viðskiptavinir. Sko. Emitt. Þannig að þetta var bara 100% tenging og öll verkefnin þeirra snerust í því að því að þjónustæðurinni viðskiptæðinni. Já, mitt. Sko, eins og ég, einhvern veginn, og það bara algjörlega mín fáfræði, sko, gagnvart þessari braut, sko, og bara þú voru að afsaka hana. En að alltaf, þegar ég hugsaði íþróttafræði, þá hugsaði mér alltaf að það væri einhvers konar, sko, undirbúningsnám yfir því að fara síðan að vera þjálfari, skilur. Eða íþróttakennari, jafnvel. Já, náttúrulega bara starfstækifæri ótrúlega mismunandi sviðum og jafnvel eins og sko hvernig ef maður myndi vilja vera íþrótta sálfræðingur. Er það fer maður þá í gegnum þetta nám? Mögulega geti það verið ángjáðið, ég held að verið sterkari og meiri innsinn inn í líkamlegu kröfunar. Það eru íþrótta sálfræði áfangar inn í þessu námi og að hérna þessu, já ekki margir. Og, en þú farið þetta svona vist sviðrún til að tækla þitt áhuga svið innan hvers áfanga hana og íþrótta sálfræði þitt svona hjartans mál þá svona getur við stigið þá getur innan... það verið svona stökkpallurinn inn í frekara menntun í því kannski. Já, til dæmis, en alveg klárt það var íþrótta kennsla var svona númer eitt ef þú fórst íþróttafræði þá varst að fara að kenna íþróttir í grunnskóla eða og framhaldsskóla en það hefur breyst mikið sko. En er þetta mjög svona rannsóknar með nám? Er þið mikið Eru svona test eða þú veist? Já, sko undanfærin ár þá hefur verið miklu og þjóttu sambandi með hérna sérsamböndunum, með sérsamböndum íþróta. Já. Bara að vinna með landsliðum, yngri landsliðum, mikið, handbolta, fótbolta, körfubolta, fimleika og fleira. Og það hefur bara svona gjörbreytt okkar nálgun. Nú eru mælitækin okkar sem ég meðal annars að sjá þau eru bara í stöður og notkun allan veturinn sem við erum bara að senda nemendahópa út á vettvang. Gera mælingar á okkar efnilegasta íþróttafólki. Þannig að það í grunnnáminu. Meistaranemendunum, þeir eru svolítið að hérna, stýra þessum mælingum og eru á styrkjabel við að þjónusta sérsamböndin. Ásamlegt. Þannig að það skemmtilegt, spennandi, svona, hvernig þetta hefur þróast og þetta hefur bara gerst síðustu. Já, ég meina þetta er bara mikil fjörbreytni sem vorst að lýsa náttúrulega sko og einmitt, ég held að þessi svona mynd sem að kannski margir af svona eldri kynslóðunum hafa af sko þessu námi og þessu fægi sé kannski bara mjög úrelt að það ekki? Jú, ég held að þú veist, ef ég horf á íþróttafræðina núna og svona skoða kannski náms til þess bara áfangana í grunnáminu þetta eru áfangar sem að hafa bara beina tengingu við alla þessa áherslu sem að
sko heilsi og hristi hefur fengið núna síðustu vikum við erum búin að fá áminningu eftir áminningu bara allstæðar í samfélaginu að það sé mikilvægt að hreyfa sig og standa upp frá stólunum og hérna þannig að það bara næringafræði það lýðheilsa og fleira og fleira sem að gagnast manni þar þannig að þetta ekki bara náttúrulega gagnlegt í starfi heldur líka bara í fyrir mann sjálfan sko nákvæmlega það erum við að falla eitthvað tíma hérna maður taka eina spurningu einu viðbót af því að sko ég á þess að ég sé að draga mig hérna persónlega inn í þetta viðtal sko en ég kemur hérna leikaranámi í listaháskólanum og ég þekki sko samnemendur mínir hafa sótt sér aðstoð hjá sko íþrótta sálfræðingi fyrir þú veist performance leikhús performance sem ég finnst vera bara þú veist bara það alveg svona blew my mind sko einhvern veginn að það sé bara algjörlega. Eitthvað dæmi. Algjörlega. Þetta, ég get alveg tengt við þetta því að ég vinn líka í öðrum skóla, Borgarholtsskóla sem með leiklistabraut og við erum alltaf, ég alltaf í samtali við kennarann þar og við erum sjá bara sammerki þarna á milli. Vist, þetta bara framist það, þú ert að standa, þú ert að æfa. Þú ert performance og fyrir framan. Já, þú ert að gera þetta besta. Og... Já, og fyrir framan, þú veist eitthvað, þúsund mannskilur eða hvað sem maður, sko. Já, þannig Takk hérna fyrir. Og bara takk fyrir að nenni að spjalla við okkur um þetta. Mjög gaman að fá þig. Sjálfsagt, takk fyrir það. Við hérna ætlum næst að fá nemenda í íþróttafræðinni og ég vil taka áskorun, ég veit ekki hvort Sigurbjörn sé til að skora á hann í einhver afbrigðakeppni. Já, ég skal taka áskorun ef hún verður veitt sko, svo áskorun. En við ætlum að taka örstutt hlé og svo fá nýjan gest í sófann. Kristján og Þóri, verið hjartanlega velkomin. Takk. Þið eru nemendur í íþróttafræði. Já. Vorum að tala kennarinn ykkar, Svenna, þekkið hann. Já. Er hann góður kennari? Já, hann okay. mjög fýtt sko. Okay. Þú ert á öðru ári að klára annað núna, já. Þú ert á fyrsta ári, já. Klára fyrsta ári. Fyrsta ári. Og ykkur líður bara vel í náminu, þetta halda áfram. Já, ok, frábært, það gott. Ég var alveg til að fá að vita bara svona hvaða átt þið eru að reyna að fara í með námin ykkars. Já. Af því að við vorum að ræða hérna við kennan ykkur og hann sagði, þú veist einmitt, hvað þetta, þessi braut býður upp á erinu ótrúlega marga mismunandi leiðir. Já. Og hvað sjáðu þið fyrir ykkur? Bara við það? Já, ég bara sé fyrir mér bara afla mér þekkingar til þess að bara heilsa, til þess að stuðla að heilsu og heilbrigðri lífstíl í bara hjá fólki bara í landinu og bara öllu. Svo ég ekkert beint búin að ákveða mig hvert ég stefni sko, þess að það svo ótrúlega margt í búi. Þannig að ég held bara svona svolítið að sjá og en þetta ótrúlega gaman. Og... En þú Kristján, nú ert þú búin með 2 ár? Já. Eitthvað svona orðið ljósara fyrir þér? Já, þú veist, þetta nýtist mér mjög vel í vinnunni, námið. Ég að vinna í þess að treyfingu á skrifstofanum þar og veist, það, ég að veita ráðgjöf þar til dæmis til fólk sem að byrja í ræktinni og annað sko. Og hérna, þannig að líffarafræðin og lífeðlisfræðin og allt það nýtist mjög vel í vinnunni. En ég svona að hugsa líka að blanda saman einhverju markaðsfræði við þetta, halda áfram og fara þangað, sko. Alltaf margir vinklar á þessu. Já. Markaðsfræði sem þá að byggja upp, þú veist, bara þitt brand sem þjálfari þá í rauninni, eða ekki? Jú, ég get fara þangað. Til dæmis. Já. Eða bara opna sér day gym. Já, opna sér day gym. Það er eitthvað sem kemur ljósa. Hálfleitt markmið, sko. Já. En sko, krakkar, þið eru bæði með grunn í íþróttum, bæði íþrótta fólk. Hvers konar? Ég var í fótbolta í 19 ár. 19 ár. Og hérna... Það mikil tími. Hvað ertu gamall? Ég 26. Ok, en hann byrjaði bara 7 ára? Ég ekki lengur af það sko, en ég byrjaði 4 ára. 4 ára, ok. Ja. En þú? Já, ég var í fótbolta og hef verið í crossfit og stundið núna bootcamp á fyrir. Mm-hmm. Og fannst þau það vera svona kveikjan í íþróttafræðinni, sorry? Nei, bara halda það. Eða sko, ekki fótboltinn út af fyrir sig sko. Nei. Það var aðalega eftir að fótboltinn hættu og svona og einn vinnur minn byrjaði voða mikið að taka mig svona í ræktina með sér, kenna mér og eitthvað. Og þá einhvern veginn kviknaði allt bara, okkur ég ekki búin að fara í þetta og ákvað að bróta og fannst það bara geggja, sko. Mér finnst bara hreyfingin og ávinningur en af hreyfingunni bara svo geggju að ég mun langar að geta nýtt mér að fá þekkinguna á þessu sviði og geta komið henn áfram. Þannig að það var svona svolítið kveikjan á því ég sá bara hreyfing gerir svo mikið fyrir mig. Einmitt. Alltaf því að tala við fólk með sérfræðartekkingu í svona einhverju sem tengist líkamanum og bara hana lækna og svona þá fer ég alltaf sem ekki að spurja, sko, er það sem ég að gera rétt? Og þú veist, til dæmis, eitt hlutur sem ég geri eil á hverjum degi, það er svona að hyperventileita kerfið mitt, svona, þetta er Wim Hof öndunin, svo kallað, ef það hefur heyrt um hana
hvað þú veist þið sem með sérfræðikunnáttu hvað þú veist hvað segir þið það að ég sé að gera það á hverjum degi gerir þetta bara þegar vaknar Ný, ég geri þetta, þú veist, í hugleiði, síðan geri ég Wim Hof kannski svona rétt fyrir hádegi eða ef ég að fara að gera, þú veist, enn að það performer og ef ég að fara að gera eitthvað stressandi, þá bara geri ég Wim Hof rétt og enn ég fer að performa. Já, hann búin að gera þetta í alla mótum bara þetta. Okay. En bara ég vil bara fá eitthvað mat af því að þú veist, ég ekki viss að það sé að holt að gera þetta hverjum degi, skilið, en bara... Nei, ég þyrfti eiginlega bara að kynna mér það, sko. Já. Þú veist, þið eru ekki með öll svörin. Ég ekki bara að bulli eitthvað núna. Ekki en bylgjum, þú veist, tískubylgjum sem að fólk sér eftir á eitthvað, ok, þetta var ekki sniðið, Já, einmitt. En hvað eitthvað svona lokum, þarna, af hverju ákveða að fara í íþróttafræðinni hérna í HR? Ég persónulega var bara búin að heyra mjög góða hluti og mjög svona góð tenging við atvinnulífið og hérna, og þú veist, þeir eru með samninga af öll sérsamböndin ISI og KSI og HSI og allt, það ekki til dæmis í HI, þannig að það Hveitt þið mikið náhuga að koma hingað? Mm-hmm. En þú Þóri? Ég bara að segja, þetta mikið persónulegt, frábæri kennarar með sína sérfræði þekkingu á sínu sviði og bara, veist, já, gæða nám með Einmitt. Bara framúskarandi hátum. Og þið sjáu ekki þetta því? Nei, Nei. Alls ekki, sko. Alls ekki. All right. Og hérna, ætlið þið að taka æfingu í dag? Já. Hún búin. Geggið, líst mér á okkur. Það hyperventileita fyrir hann Já, prófa, þú prófa. Sendir mér skilabóð. Við erum að prófa þessu öndum. Heyru, takk hérlega fyrir komin og krakkar. Við ætlum að taka örstu til ég á komin sáttir.